changma nugwi belai no tongthokjak kha. Actually, ang teisa swkang khainani tongmani. Ang kwbangma no Facebook, social media rogo nukha je Tripura Motha rok daily, daily no, daily no sal phaikha hwnkhe je chini lockdown je situation hamya o je chubamani kwrwisa borok rokno hwnkhe, tamo hwnkhe chini yang phaisingo kisa amtwi hai je mairung rok amtwi hai rok painani rok kisa problem wng tongo kwbang kwbang khe, hinkhe aswk ani amtwi hai borok sinijak bo kwrwi, hinkhe ang tini miya phro oko anro sokpai kha manwi, hinkhe ang belaino kha tongthokjak je Tipra Mothani side twi khe ang mane distribute khaina muchungo je digi phaisingo je chini borok je kwrwisa borok rok tongmani ei je lockdown o je masiya ma nungya rok wng tongmani, at least ang borokno daily daily chari tongmaya phano at least 2-3 din ni bagwi phano bo at least kisa phano bagwi helpful wngano. Hinkhe ang nayano, ibo ani first time, tini ang distribute khainai Tipra Mothani yaktwi. Hinkhe tini chwng swkang naini lainai, biyang phiyang thangwi nai chwng baklainai. Hinkhe aswk sana muchungo, hambai. Chini je corona virus ni tabuk je problem choli tongmani, situation je lockdown, borok rok joto jaga kwchap paijak, hinkhe dukan rok joto close khaijak, joto manwi rok tabuk, hinkhe tak chini je kwrwisa borok rok je problem choli tongmani, hinkhe ang kwbangma social media nukha je chini borok rok yang yang chuba laimani, hinkhe abo nugwi ang bo ani side twi jesuk jora mansak ang chubanani bagwi tabuk yapri seka, hinkhe tini first ang distribute khainai nini mairung hinkhe 3 quintal, hinkhe tei alu hinkhe 1 quintal, hinkhe tei saban rwnai ko 100 families o jotono no hinkhe.